Dzisiaj zrobię domowy bulion warzywny bez chemii. Bierzemy jedną marchewkę. Marchewka o wadze 100 gramów i obieramy. Oglądaj do końca film, aby nie przegapić żadnego szczegółu. Jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to zapraszam serdecznie do subskrybowania. Subskrypcja nic nie kosztuje. Tutaj mam jedną cebulę, obrałam. Cebula też o wadze 100 gramów. Tutaj mam kawałek selera i też obieram. Seler też o wadze około 100 gramów. Jestem szczęśliwa, że zawitałeś na mój kanał i oglądasz. Pozdrawiam Ciebie serdecznie z Włoch. Tutaj mam jedną paprykę zieloną. Bierzemy połowę papryki. Oczywiście wycinamy część białą z papryki. Papryka jest już umyta. Biorę teraz paprykę czerwoną. Też bierzemy połowę papryki. Zaglądaj na mój kanał. Ja mam bardzo dużo fajnych przepisów. Na pewno znajdziesz coś dla siebie. Widzisz, wyczyszczę paprykę z tych nasionek i obiorę z białej części, bo jak wiadomo w każdej papryce jest zawsze coś takiego białego. Należy to dobrze oczyścić. I tutaj w tej zielonej też obiorę. Napisz mi, z jakiego kraju oglądasz mój kanał, będzie mi bardzo miło. Napisz to w komentarzu. A teraz tu biorę pół cukinii. Cukinię też ważyłam wcześniej, także to jest gdzieś około 100 gramów. No i oczywiście zabieramy się do czego? Do krojenia. Kroimy nasze warzywa w taki sposób, jak pokażę na filmie, czyli w kostkę. I teraz pokrojone warzywa wrzucam do miseczki. Teraz skroję seler. Na moim kanale jest super przepis, jak konserwować pietruszkę na zimę. Link na ten przepis zostawiam Wam w opisie tego filmu. Także na filmie o pietruszce pokazuję 4 sposoby konserwacji pietruszki na zimę. Także zapraszam. Tutaj pokroiłam 2 łodygi selera i wrzuciłam do miski, a teraz kroję cebulę. Polecam oglądać film do końca, gdyż w ten sposób nie przegapisz żadnego szczegółu. A to jest bardzo ważne. W jaki sposób przygotowuję warzywa do mojego właśnie bulionu warzywnego bez chemii. Wzięłam pół pomidora dużego, dojrzałego. Też ten pomidor waży około 100 gramów. A teraz wezmę połowę tej części białej pora. Tutaj obiorę, bo jest troszeczkę tak nieciekawie. No i teraz jeżeli chodzi o warzywa, to już mamy za sobą wszystkie warzywa, które chciałam wziąć. I teraz tak, por należy pokroić, tak jak pokazują na filmie. I wrzucimy go na sitko i umyjemy, dlatego że w każdym porze może być jakieś
no po prostu może być jakiś piasek albo coś. Także ja umyłam i zostawiam tak nad tą miseczką, żeby obleciał z wody. A teraz wezmę się dalej za krojenie moich warzyw. No i kroimy paprykę czerwoną w kosteczkę. Powiedziałam, że na kanale mam przepis, jak przechowywać pietruszkę na zimę. W taki sam sposób przechowujemy lubczyk i kolendrę. Także zapraszam serdecznie na ten film, bo to jest wyjątkowy film. Takich sposobów, jak ja pokazałam na filmie, nikt jeszcze nie pokazał. Także polecam i zostawiam link w opisie tego filmu. Na moim kanale też są przepisy na domowe bułki, na chleb bez piekarnika, czyli chleb pieczony na patelni oraz na bagietkę. Także zapraszam, link na te właśnie przepisy zostawiam Wam w opisie tego filmu. Tutaj pokroiłam już cukinię. Jak widzicie, to idzie bardzo szybko. Przygotowanie warzyw. Teraz pokroję pomidora. Pomidora nie obieramy ze skórki, gdyż wszystkie warzywa później będą blendowane, miksowane, więc nie musimy obierać ze skórki. Jak zauważyłeś, moje warzywa wrzuciłam do 2 różnych misek i to jest bardzo ważne, dlatego mówię, oglądaj film dokładnie do końca, a będziesz wiedział, jak przygotować warzywa do gotowania. Tutaj wzięłam 7 gałązek pietruszki. Pietruszka jest umyta, obrałam pietruszkę, łodyżki odłożyłam. Wykorzystam je w mojej kuchni, a wzięłam tylko listki pietruszki. Pokroiłam i wrzucam do miseczki. I teraz następnym ziołem, które użyję do mojego wywaru warzywnego, to będzie bazylia. Przede mną leży bazylia. Biorę 5 listków i idę to umyć. Należy umyć. Już są umyte i teraz to pokroję. Bardzo drobno, ale można też pokroić jak się podoba. Tak jak powiedziałam, warzywa później będą blendowane. Bardzo proszę, udostępnij ten film na swoich stronach społecznościowych. Dzięki Tobie więcej ludzi zobaczy film i będzie mi bardzo miło. I teraz tak, najpierw będziemy gotować te warzywa, później te warzywa, a na końcu dodamy nasze zioła, czyli pietruszkę i bazylię. Na patelnię wlewam 3 łyżki oliwy z oliwek. Rozgrzewam oliwę z oliwek i wrzucamy najpierw marchewkę, seler, cebulę. I teraz to należy kilka minut podsmażyć, tak na patelni, mieszając. Gaz w tej chwili jest taki, można powiedzieć, wysoki, tak, na wysokim gazie. Na razie to robię i cały czas mieszam. Chcę, żeby warzywa oddały z siebie trochę soku, a teraz wlewam 100 ml wody. I teraz ta woda ma pokryć nasze warzywa. Pamiętajmy, że jeżeli masz więcej warzyw, to więcej wody musisz wlać.
Chodzi o to, że ma pokryć nasze warzywa i przykrywamy nasze warzywa i będziemy teraz gotować na małym ogniu. Nastawiamy timer na 15 minut. Ja moją kurkę nastawiam na 15 minut, ale co jakiś czas będę mieszać. Teraz otwieram, zamieszam. Jeżeli woda wyparowała, to należy uzupełnić wodą nasze warzywa i dalej je tak dusić, czyli gotować. Ja mówię dusić, o, tutaj widzę, że już jest mało wody, więc doleję ponownie 100 ml wody. Zrobiłam to już drugi raz. Jeżeli już subskrybujesz mój kanał, to stuknij w dzwonek, aby być powiadamianym o nowych filmach. Skończył się czas, minęło 15 minut i co robimy? Już Wam mówię, co robimy. Wrzucamy pozostałe warzywa. Zamieszamy dobrze. Dlaczego w drugiej turze wrzucam te warzywa? Bo te warzywa nie wymagają długiego gotowania i dlatego je wrzucam w połowie przygotowywania tych warzyw. Wsypuję sól 60 gram i to należy dobrze zamieszać. Przygotowanie tych warzyw trwa około 40 minut. Dlaczego tak długo? Dlatego, że warzywa z siebie wydają wszystkie smaki. My robimy kostkę bulionową, warzywną. Teraz doleję 50 ml wody. Nie dolewałam więcej wody, gdyż te warzywa, które wrzuciłam, wydadzą z siebie sok. Przykrywamy i gotujemy 15 minut na średnim ogniu. Co jakiś czas mamy to mieszać. Krótka obróbka warzyw powoduje to, że warzywa mają więcej witamin i są chrupkie, ale nie mają takiego smaku. A my robimy kostkę warzywną, która posłuży nam jako baza do naszych zup, do naszych sosów, do mięs. I wiadomo, że taka kostka warzywna musi mieć w sobie smak. Teraz po 15 minutach dodałam pozostałe zioła, czyli pietruszkę i bazylię. I teraz to będę gotować na średnim ogniu przez 10 minut. Chodzi mi, aby nadmiar płynu troszkę odparowało i dlatego nie przykrywam patelni. Minęło 10 minut, nastawiam jeszcze na 5 minut, bo jest zbyt dużo tego właśnie rosołku warzywnego w środku, a ja chcę mieć taką pastę warzywną. No i teraz minął czas, minęło 5 minut i ja to wszystko wyłączam i zostawiam tak, żeby ostygło. I teraz możemy spróbować, czy jest wystarczająca ilość soli. Próbuję
zimne, gdyż wtedy wyczuję więcej soli. Tak, bardzo dobrze, jest ilość soli wystarczająca. Jeżeli robicie dużo warzyw, to musicie po ostudzeniu spróbować, czy sól jest dostatecznie wystarczająca. A jak nie, no to dosolić. Teraz ostudziłam na talerzu i to wszystko miksuję. Pozdrawiam Was serdecznie z Włoch. Napisz w komentarzu, skąd mnie oglądasz. Będzie mi bardzo miło. I zobaczcie, jak wyglądają zmiksowane warzywa. Fajna taka papka i tak ma to wyglądać. Nie może być za rzadkie. Dlatego pamiętajmy, jak gotujemy, musimy zwracać uwagę, ile jest tego rosołku w warzywach. Jeżeli jest zbyt dużo, bo warzywa nasze puściły bardzo dużo, to należy dotąd gotować, na końcu odkryte, aż odparuje woda. Coś mi tam się z głosem zrobiło, przepraszam bardzo. Dużo mówię do Was. No ale wracajmy do teraz pakowania tej pasty warzywnej. Tutaj wzięłam taką folię przezroczystą i przecięłam na 4 części. Na każdą część kładę 2 łyżeczki tego koncentratu warzywnego, tak bym nazwała, koncentrat albo pasta warzywna, i zawijamy w takie właśnie sakiewki i kładam sobie na boku. I następne. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Samo zdrowie. To nam posłuży do wszystkiego, do przygotowywania wielu potraw, a nawet możemy sobie rozpuścić w szklance dużej przygotowanej wody, w dużej szklance z wodą przygotowaną i wypić sobie jako fajny wywar warzywny. Samo zdrowie. Teraz, jeżeli nie mamy takich właśnie przezroczystych folii, to możemy naszą przygotowaną pastę warzywną włożyć do pojemnika na kostki lodów. Zobaczcie, każdy w domu ma taki pojemnik. Przekładamy do takiego pojemnika i wszystko to wkładamy do zamrażalki. Mrozimy, najlepiej zostawić na całą noc, a później wyciągnąć ten pojemnik i po prostu wyrzucić kostki zamrożone i przełożyć sobie do woreczka. Oczywiście jak wyciągamy z zamrażalki takie kostki, to należy troszeczkę odczekać, żeby później nam dobrze wyleciały. Natomiast jeżeli chodzi o te właśnie sakiewki z tą koncentratem warzywnym, no to otwieramy i wrzucamy sobie bezpośrednio do zupy. Dziękuję bardzo za oglądanie, dziękuję bardzo, że byłeś na tym filmie, za każdą łapkę w górę. Życzę wszystkiego dobrego i widzimy się na następnym filmie. Pa!